Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hatete, reza, hananu no sakrifísiu mak haklean ita-nia fiar. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, akompaña husi pároku Santo António Motael, Guilhermino da Silva, hamutuk ho sarani sira, seminarista, relijiozu no relijioza sira, hola parte iha Kristu nia terus, ho dalan krús Via Sacra, husi Kapela Sorik Maas ba Parókia Santo António Motael. Iha mensajen ba sarani sira ne'ebé mai husi sentru pastorál sira ne'ebé pertense ba parókia ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál hateten, sakrifísiu, reza no hananu bele ajuda sarani sira atu haklean liután fiar nu'udar sarani. Wainhira ita hateke ba iha krús, ita hateke ba Jesus. No ita mós arrepende kona-ba ita-nia sala. Fihir nia futar oin abilan, maski liafuan ida iha, maibé foin presiza maka'as, ami harohan husu ita laran sadia. Entaun arrependimentu ida iha ne'ebé ita de'it mak bele salva ami husi buat aat. Ita de'it mak bele kura ami-nia moras, ódiu nian, egoízmu nian, soberba, avidez, vingansa, idolatria. Ita de'it mak bele fila atu hakuak fali an, restitui fali ami-nia atividade oan ida nian. Ho haksolok tanba fila ba ita uma ba moris. Arrependimentu ida ne'ebé lori ami sente fali, ami bilae duni. Ami la folin ba buat ida. Ami-nia foti-an, husi ami atu hatán ba ita-nia konvite ba konversaun. Dalan krús Via Sacra ne'e hahú iha tuku 7 dadeer, iha ne'ebé sarani sira organiza husi kada sentru pastorál ida-idak, hodi hala'o Via Sacra hamutuk hodi termina iha Parókia Motael. Observasaun GMN, sarani sira mai husi Sorik Maas, kompostu husi Sentru Pastorál Sorik Maas rasik, Sentru Pastorál Perumnas, Sentru Pastorál Bairru Pité, Sentru Pastorál Kristu Liurai Bebonuk. Sarani sira la'o ho krús boot ida ne'ebé sarani sira rasik prepara. Ho krús ne'ebé sira lee ba kaha saan, kontinua akompaña ho reza no hananu, sarani sira ho entuziazmu tebes hola parte iha Via Sacra, tanba hakarak hola parte iha Jesus nia terus. No hafoin tuir iha dalan krús Via Sacra iha sesaun dadeer, sarani sira Parókia Motael nian sei halibur hamutuk fila fali iha sesaun loraik, hodi hola parte Adorasaun da Krús iha tuku 3 lorokraik. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.